Shalom. Kita bertemu sekali lagi dalam ruangan renungan harian 3 Februari 2022. Zakaria dan Elizabeth. Tetapi mereka tidak mempunyai anak sebab Elizabeth mandul dan keduanya telah lanjut umurnya. Lukas 1 ayat 7. Zakaria dan Elizabeth kedua-duanya ialah anak pengkhotbah dan mereka mungkin telah bertemu semasa perjumpaan para pekerja. Seperti pasangan muda yang lain, mereka jatuh cinta, berkawin dan memulakan hidup dengan penuh semangat. Zakaria memilih untuk mengikuti jejak ayahnya dan menjadi seorang pengkhotbah, manakala Elizabeth tinggal di rumah untuk menyediakan kediaman untuk keluarga di masa hadapan. Akan tetapi Elizabeth tidak boleh hamil. Bulan demi bulan, pasangan itu akan mencari tanda-tanda kehamilan, tetapi tanda-tanda itu tidak pernah datang. Bulan berganti tahun dan tidak ada seorang pun yang berani menyebut perkataan bayi di hadapan pasangan yang tidak mempunyai anak itu. Apabila Elizabeth memasuki fasa putus haid, impian itu pun berakhir. Zakaria dan Elizabeth tidak akan mempunyai anak. Kes ditutup. Pesta sudah berakhir. Akan tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Lukas 1 ayat 37. Dalam salah satu cerita yang sungguh memilukan dalam kitab suci, malaikat Gibril melawat Zakaria yang sudah tua dan lelah, lalu memberikan berita yang sangat luar biasa, yaitu dia dan Elizabeth, sama seperti Abraham dan Sarah, mereka akan mempunyai anak di usia tua mereka. Walaupun pada awalnya imam tua itu terkejut dan tidak percaya, namun dia segera pulang. Dia pulang ke rumah dan secara ajaib Elizabeth akhirnya mengandung. Setelah bertahun-tahun lamanya, akhirnya Elizabeth mendapat seorang anak. Ini merupakan kelahiran ajaib. Pertobatan merupakan kelahiran ajaib. Apa yang terjadi kepada Elizabeth dan Zakaria merupakan perkara yang paling menakjubkan yang pernah berlaku dan jarang boleh berlaku kepada kita. Dilahirkan semula, dijamah secara pribadi oleh tangan Tuhan, mempunyai hati yang baru, perasaan yang baru dan keinginan yang baru merupakan harta kehidupan yang paling berharga. Tanpa pertobatan, kita tidak dapat masuk ke kerajaan Tuhan. Kelahiran hidup yang pertama adalah tidak cukup. Kita harus dilahirkan semula. Seperti Elizabeth, kehidupan kita mandul dan tanpa harapan, sehingga surga turun dan kemuliaan memenuhi jiwa kita. Marilah kita mencari kelahiran baru di setiap hari. Mari berdoa. Ya Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan surga, kami tidak pernah bosan untuk tunduk dan menyembah kepadamu Tuhan. Dan renungan yang Tuhan telah ilhamkan ini adalah satu renungan yang membolehkan kami mendapat pelajaran bahwa kami perlu dilahirkan semula. Kami perlu pertobatan supaya kami ini dapat suci dan layak di hadapan-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan atas renungan ini, renungan yang begitu menyentuh kerohanian kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita mengucap syukur kepada Tuhan karena telah memberikan renungan yang begitu indah, begitu positif dalam kehidupan kita. Marilah kita berseru kepada Tuhan, kita menyambut panggilan Tuhan untuk datang kepadanya. Terima kasih kepada semua yang telah mendengar renungan ini.
Mari kita berdoa kepada Tuhan supaya kita dapat dilahirkan kembali dalam keadaan yang suci, dalam keadaan yang penuh dengan pengharapan, dan kita bersandar kepada Tuhan untuk segala yang ada dalam kehidupan kita. Terima kasih. Amin.